Babae ni baak. Madika man nga agpalusot, Andres. Ammok nga babae mata. Sige na nga, Andres. Aalis na ako. Ang hirap naman kausap ng lolo mo. O sige, ingat ka, ha. Madim pampansinen, ate, apong nga palbuten. Talaga kasi, ate, ay. Sika, Andres, ha? Gan-annadka. Talaga ipulongka ken ni baketmo. Nia la ken ni apo nga nia. Ania maipadpada kaniam? Loyalak ken ni baket. Halina at magsaya, dahil ang Baak at Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidiyan na si Baak at Andres. Ay! Ay, makalaban. Uy, foul, foul. Ganggas, amoy. Ay, counted. Ay! Bakit? Why are you here? Bakit hindi mo kasama si Baak? Natural. Mag-isa ko dito. Bakit? Yayayain ko sanang magsimba. Magsimba? Hindi naman nagsisimba yung taong yun. Pag nagsimba yun, baka masunog yun. Kita mo yun? One side step. Bang! Buti hindi na-shoot. Bakit mo inaya magsimba? Akin ang bola. Baka magasgasan eh. Ba't ang puti mo? Anong sabon mo? Safeguard. Ha? Safeguard? Bakit ako? Champion. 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 Oh, bakit? Ano nakakatawa sa champion? Wala, wala naman kasing sabon yun. Sabon panlaba yun, Andres. Pwede na din yun para makatipid. Ang mahal-mahal ng bilihin. Tapos, gagamit ka pa ng sabon na sosyal. Champion, tapos Ariel. Ayun, magaganda yun. Ang dami mo namang alam, Andres. Nasaan ba si Baak para puntahan ko siya? Ba't ba ang kulit mo? Hindi ko nga alam. Puntahan mo kasi sa bahay nila. Baka andun siya. Sa banang Andresen, dan samang babae nan. Pinuntahan ko na sa bahay nila, eh, wala naman doon. Ikaw lang naman yung nakakaalam kung nasan yung taong yun. O, kisti sabam, Andres, ha? Pulongka man ken ni baketmo, ha? Sige na kasi, Andres. Samahan Hoy, Andres! Apay, sino ata kaduam? Babae man natan? Gawan nga babaemon. Dalaga ta asawamon. Bakit? Sino tong matandang to, Andres? Bigla-bigla na lang sumusulpot. Ako lang naman si Palbot, ang lolo ng asawa ni Andres. Palbot? Ang pangit naman ng pangalan niyo. Anong pangit doon? Unique nga yung pangalan ko eh. Walang kaparehas. Ikaw, anong pangalan mo? Ako po si Gunyang. Gunyang? Nagalgalas pay tanaganmo. Apay, sino nangpanagan tanaganmo ya? Nagalgalas pay ngem tinaganko. Nia la ket ni Apong aya. Apay ngarud toy kayaw? Haanko nga babae isuna. Babae ni Baak. Okay. Babae ni Baak. Madika man nga agpalusot, Andres. Ammok nga babae mata. Sige na nga, Andres. Aalis na ako. Ang hirap naman kausap ng lolo mo. O sige, ingat ka, ha. Madim pampansinen, ate, apong nga palbuten. Talaga kasi, ate, ay. Sika, Andres, ha? Gan-annadka. Talaga ipulongka ken ni baketmo. Nia la ken ni Apong ania. Ania maipadpada kaniam? Loyalak ken ni baketko. Loyal, loyal nga ibagbagam. Ammok dagita nga itsura, babaero dagita. Nia la ken ni Apong, nagadu ammom. Ni, apay, papanamon, agtungtungtungta pay laeng. Abaw, haanko kayat nga katungtong kayaw. Diay kalsada, adu katungtongyo diay. Kayo sapol. Siak kamuyo nga agpakpaktis, agdalabanmi no rabii. Siguraduem lang, Andres. Matiliwangkanto met laeng. Al-alluadam ta bagbagem. Ay, natang. Uray ania ibagbagayo. Awan mapalayo. No kayatyo, dikay pay agyan balayen. Ta maammuanyo no kasano ti ar-aramidek. Agkatakakay kayo mo. Agkadinata. Ana, mayatka? Agtallikudka. Ata pinagsasaom nga mabulbulol, Andres. Sigurado nga adda ar-aramidem nga madi. Apo, nay kayo met kaniakon, tang. Puro kastoy ti itsurakon, kasta ti pinagkitayo kaniakon. Ammoyo, tang. Uray naunget ni baketko, love na love ko adiay. Tandaanam ata, haanko isu naisukat. Dapat lang nga madimo luklukuen. Nagpintas di apok, sika, nagragutka, lukuem lang. Wow! Wow! Kasla nataraken mo ni tatang, ay! Di sika ti nataraken, siak ti nagalasen. Ay, makasaokayo met. Uy, oh, naragutak la unayen. So, agkinayat ni baketko, uray naragutak. Basta namayat ti ugalim, agbayagkayo. Tandaanam, Alitang, ammoyo diay agbayag. Huh? Bayag. Ata? Ata nga pinagsasaom? Madika nga agaramid ti kinalukuan? Imposible ata, Andres. Ay na, bahala kayo, madi kayo mamati. Nagloko ato yun. Pakitaan kayo lang mo, tagidi, crossover ni Andres atang. Ay, mag-basketball ta pay laeng. Pinustaan. No naapakka. Baka dika agbalin, Andres. Ha? Apay, MVP kayo? Ni? O dika siksikatak. Ay. Panay nga 3 point ti kankanak. 3 point? Nalastog kayo, malatang. Sige, mangarud, adda 3 point line natin, eh, daguhit na ata. Pakitaan na, mangarud, ata na, eh. Oh, sige. Madin pay makita. Ata na, eh. Ata na, eh, oo, oo. Sige, man. Sige. Buyag. Pakitaan na, mangarud. Baka madi mayabag, gurka. Ala, pusta. Ato, pustahan tayo, ah. Nia ti pusta ta. No naabakka. Oh. Madi ka agpakpakita kaniakon. Wen! No naabakak. Ay, ke, madi ka agpakpakita kaniakon, ah. Oh, sige, sige. Oh. Deal, deal. Oh, sige. Laingem lang, baka madi umabot ata, baka matukkolan ta ramay mo. Oh, game. Sige. Oh, baga madi mayabot. Ngani naisiuten. Ngani pay lang gayam, kung di mo naisiut. Oh, sige, pagbigyan ka, maysa pay. Oh, sige. Pidutenyo, ah. Alangan siya pidot. Sika met. No dimo naisiut ata, parehas ta laeng. Agkitatanto met laeng. Lalaki ni tatang. Sige, sige, pagbigyan kayo, ah. Isiut mo na. Aguray ka met, ah. Siyempre, apay, kaskariya met, kailangan mo nga kua met, ah. Relax mo ti bagbagim, dapat relax ka lang ag-shoot, madi agtagtagerger, sika gamin, da sa mo rayo mayo, ket arthritis mo, kay. Kaya nyo, ano ka sa nag-shoot? Oh, sige, tabuyag. Ay na. Nagbayagen, apo. Kung kontra kayo tumagamin, kasano ka mo mai-shoot, ah? Sao kayo mga sao, dapat relax lang. Awan. Kita ka tulaeng. Jay, kaniam pay laeng, Japok. Natural, asawa garuden. Apay nia pinagsasaoyo, tang agkapo kayo sa amatay. Ay, una ya gayam. Pidutenyo. Adda pay chance mo. Tallo kaniam, dua la kaniak. Okay. Siak manen. Kuna lang, amo siak manen, katirtira lang ngarud. Oh, sige. Okay. Tallo kaniam, dua la kaniak, shoot. Partida madiay. Nay, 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 nay. Ha? Apo, di pay umabot ti poste. Wala la garud, nagpigsa kayo gawis, kasla kayayo pay kayo pidutan, alangan siak met. Kalasay, kay nagpigsay batukon. Ta, mamay, tata. Oh, sika met, nay. Medyo tagtagerker pay la ti makal. Nga ganito ata, nagpambar pay la. Buyaem, last nga tira katayo, sika adda pay maysa chance mo. Oh, sige. Adda partida, baka kunam ko, di kay mapartida. Siyempre, senior versus junior. Siyempre, kang ti partida, buyaem na. Ay, sutang. Natsamba man, Andres, ah. Tsamba nga ibagbagayo. Wala la garud, eh. Sakpay. Paso na itsamba nga naisiutan. Mati ka diyan. Naisok garuden, tsamba garud. Ano pay? Naibato ka. Ano pay kukuan tang? Kayo diyan, ah. Kunat, pustaan, pustaan. Ipagpakita kaniak. Sige garud. Pusta, ah. Dali kayo, ah. Katsamba. Gaway. Una yan. Ay, wala ta. Makanay. Ah! Naman nagmula gayam. Uy, nga step back niya. Kukis ti sabana nga Andresen, natsambaan na. Apay ti kunam, madi ka nga sapulen. Sapulenkanto met laeng. Matsambaankanto latta. Sobrang bula! Grabeng bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na 'to? Sa tagal-tagal ko nang naghahanap ng ganitong car shampoo, dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 Car Shampoo. Extremely foamy car shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tingnan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan, ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Carnauba Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging makintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin ng mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, eh, ano pang hinihintay mo? Check out mo na yan!